Республика тӗп хулинче ҫулсем юсассипе малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал 15 лаптӑка ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсенче пуринче те ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Вӑл шутра Ашмарин урамӗнчи пӗр ҫухрӑм та 400 метр тӑршшӗ ҫула та сарса пӗтернӗ. Ӗҫ пахалӑхне ятарлӑ комисси тӗрӗслерӗ. Кӑҫал Шупашкар хулине хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 1 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутран 431 миллиона яхӑн ҫул-йӗр юсаса тирпейлеме тӑккаланӑ. Пурӗ вӗсен тӑршшӗ 11 ҫухрӑм ҫурӑ пулнӑ. Ашмарин урамӗнче 15 000 тӑваткал метр ҫул тата 5000 тӑваткал метр ытла тротуар йӗркене кӗртнӗ. Рабочисем ӗҫре ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курнӑ. Ҫавӑн пекех эпир кунта ҫӗнӗ технологи ҫул хӗррипе водоотводной лотоксем лартнӑ. Кун пек технологи Шупашкар хулинче пулманччӗ ку таранччен. Маллашне пӑхатпӑр, мӗнле вӑл ӗҫлет. Объект хакӗ 150 миллион тенкӗ. Паянхи кун тӗлне ӗҫсене туса пӗтернӗ. Хӑш-пӗр кӑлтӑксене юсасси кӑна юлнӑ. Ку таранччен кунта ливневый стоксене ҫул ҫинчех тӑнӑ. Система ливнеочистки пулман. Халӗ кунта ҫумӑр ҫусан пӗтӗм шыв ҫак лотоксене пуҫтарӑнса ҫул хӗррипе юхать. Ҫул ҫинче шыв тӑмасть. Ку вӑл питӗ лайӑх япала. Водительсене кӑмӑллӑ пулать ҫӳреме. Паянхи куна Ашмарин урамӗнчи ҫула тӗпрен ҫӗнетес ӗҫе вӗҫленӗ. Подряд организацийӗ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тупнӑ хӑш-пӗр ҫитменлӗхсене пӗтерес енӗпе тӑрӑшать. Кӑлтӑксем бордюр, ҫӗмрӗк вырӑнсем пур, тасатман, щебень тасатман вырӑнсем пур, благоустройство тетпӗр. Вот халь куртӑмӑр ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ благоустройствӑпа. Ну, лотоксене, лотоксем, тасатмалли лотоксем кӑштах юлнӑ. Ку таранччен лотоксене тасатрӗ организаци, халь чуть-чуть кӑштах юлнӑ. Ну, нумай мар кӑлтӑксем. Ну, объекта лайӑх технологипе тунӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем те, водительсем те кунти улшӑнусене хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӑл малтанхипе танлаштарсан самай меллӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ хула ҫыннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Андрей Шоклев.